Agus an focail foiineog á phlé agam cúpla mí ó hin, agus is fiú an breanúir fhíseán sin mar bhacha tú é. Chonaic muid go raibh an focail séanastar agam sa teanach Gaeilge, agus an bhríomhí leis ná foiineog chánaigh sé ó fenestra na leidine, an chonaic muid S in áit F an sin. Tá an rud céanna gceist leis an focail Sorn oven. Tagann sé sin ó fórnas na leidine agus F ag an tús an sin. Feiceann muid an F seo sa mreatnis, fúran, chéilíonn Sorn. Feiceann muid é sa bhrancais, fuach. Feiceann muid é sa eolais, forno, agus bheith sin feici aga bhíoch lár i míl an eolach, sin lasagne al forno. Agus darnú sé sin an bonús atá ag an focail furnace sa méarla freisin.